លេសុត្រា គិច្ឆន្តុ ទេវតា សូមទេវតាទាំងអស់ ទេណា ដែលស្ថិតនៅតាមជួរជួរ គន្លងដងអូរ ពញាបព្វតា ក៏សូមអញ្ជើញទេវតាទាំងអស់នោះចូលមកប្រជុំគ្នាក្នុងទីនេះ ដើម្បីស្ដាប់នូវព្រះធម៌ដែលជាធ្វើអាចឲ្យនឹងជួរនឹងព្រះនិព្វានរបស់ព្រះអនាវរណញ្ញាណទាំងអស់នេះ ឲ្យវិន័យសន្តិអសេសតោ ចាប់ពីគ្រាវិនានេះទៅឯណោ Okāsaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ pasapparittāṃ karoma. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate cattālīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhe dhamme saṅghe anubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. Gotamassu mendana rakkhantu sabbadevatā សូមទេវតាទាំងអស់បីបីរក្សានូវសព្វពុទ្ធានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ រ៉ាប់រង សព្វធម្មានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង សព្វសង្ឃានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង សទ្ធាសោថី ភវន្តុតេ សួស្តីទាំងឡាយ ຈົ່ງ មានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Adāsi me akāsi me ñātimattā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petaṃ kalyāṇamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñattayā, ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi patiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñattidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Ciraṃ vata yaṃ kāyo pathaviṃ adhisessati, chuddho apetaviññāṇo, niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Āyusmā ca viññāṇaṃ, yatha kāyañca honti maṃ, appavuṭṭho ca deseti, niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Canto paṇṇaraso yathā, ដូចព្រះចន្ទក្នុងថ្ងៃ 15 កើត មណីជោតិរសោយថា ពន្លឺសោតដូចកែវមណី មានរស្មីដ៏រុងរឿងជាកែវវិសេស អញ្ញងសេចក្តីប្រាថ្នា ឲ្យ សម្រេចបាន Sādhu, sādhu. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. រី ទានទាំងឡាយនេះចូល